gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein sianel YouTube ni, ac ar gael i'w gweld drwy'r byd I gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Reit, so chi'n dechrau'r heims a. Yn y benod dwytha, mi ddaeth y gyfres fan a lawr I ben, o'r diwedd. Heddiw, nes I benderfynu gwisgo siaced lan mwyn cefnogi tîm Sinatra. Ydy eisiau mynd chwith I Taunton, ia? Ia. Di siŵr nawr. Beth sy'n digwydd gyda'r bobl na? Look, dwi'n credu ti jyst double checkio. O, mae hyn fatha Mari cwpl go iawn, de. Mae Ireland, sort of sy'n debyg I Mari ag Elan. Mair a Mari, o, llofano. Ond mae Elan yn yno fe. Thing, dead thing! Dern Trion. Oh, fuck yeah. Fuck yeah. Beth I hwnna? Gair Gymraeg? Na I dechrau defnyddio hwnna. Eich tasg heddiw fydd dod o hyd I wneithurwr diod feddwol lleol. Bydd y cloc yn stopio ticio ar yr eiliad byddwch chi'n codi gwydr. Cider. Wisgi neb delwyr! Dewch I mewn. What did you say to me just now across the road? Diolch yn fawr yn ola. Diolch yn fawr, Thank you very much. You speaking loud? Dwi'n credu fod maen nhw wedi dysgu cyn I ffilmio, Come on. Nid I agor y ffrigen botel o cider. Mae hwn yn broblem. Felly, am y cynta I ben arall Prydain. O, ffwcio am yr agos. Ond, pa mor agos? Helo, Merch chi? Dyn newi gyda John O'Groats. Faint o'r gloch Hol am sy'n ti cyrraedd? 7 minutes past 6. Be? Ar ôl hynny gyd, ffocin dro. Beth oedd y pwynt? Dwi ddim yn credu hwn. Holl set-up yw e. Tybed a oedd barn Hywel Pitts am Stiwdant Cymru yn fwy gonest. O, mae popeth yn well yn y brifysgol. O, candir. Mae yna rhywbeth John Lennon am hwn. Mae popeth yn well yn y brifysgol. Nawr dwi'n clywed Paul McCartney ynddo fe. A'r sex. Dwi'n disgwyl am y chorus. Ble ydy e? O, llwyth o sex, llwyth o sex, llwyth I ffynd eisiau gariad am university. o sex, llwyth o sex, a llwyth o sex, llwyth o dregs a llwyth o sex. Cwrw a sex. Cos da chi wir dal I boeni, just edrychwch arna I. O, yn ei breuddwydion. Nes i'n dregs ag eisi'm sex a nes I dal a dal heb degree. Ond rwan dwi'n gael 70 quid am gan I can ar S4C. O ma na obaith I ni gyd. Wy'n dymuno bod pob ymafyriwr yn gallu dweud yr un peth am ei ysgol nhw. Gyda'n llwyr o'ch di boi. Da iawn. Ac mae yna fwy o sex, drugs a fideos gwirion ar ein sianel ni rwan. Lle bynnag ydych chi?